Пержели тогда борча и шикультур за ней республика раще рытла бенгик тарщинче щапсати жиленья. Икщерут мобин донный тлати штырах учалых семь пюльми зинче. Халихи район зинче вырмалынь вадырулда процетне бурнышлана. Ельчик сем гуинбе, малды зин шудинче. Вазем кирхи зимбе чургизне вун бербенит лагик тарщинче жбухсагертне. Ельчик районче комбайн хучалых вырмана вышле забырать. Комбайн хужалых рах хвель байырги ярынца духма бушлазанах эш бушланат. Ердюші зем, хиргарапин хужземпе тыры туртараган зем, чуллахи пергун хеледрант нетепе хурза типете шорох чандалыкпа узы курса юлашын. Дон, акрыс, палесе, штурвалесене дат сабыраган зене, кащине, сывлым, ювичене, хирде гурма булат. Бункер дулныпе комбайн бреди чарынца вогыда иртермез. Николай Головин, Алексей Васильев, Анатолий Хардов водительзем тыра пушатсах тараща. Везем, тогда Валерий Андреев, Вячеслав Капланфпа Владимир Анисимов комбайнер земторошнебе. Пербин гектар шинчень, вище бинтон на чештыры комбайн хучалых пюльмезене геня. Комбайн башлы бинды, мен пачакрэн дэн беге, аттебе помощник кэм журэйны. Халы хамыр журэп бірінді, бір бодыр жылыланды. Бу тырыба пымадалайы, бункерземде қадыр тулса бұрыр. Худне бір шитшыр цэтнер шабап бірінді. Лайық шандалықра, хевел бұқсаудың ұлғытыра. Шетшірден ғаямар, біне ағында болат тебір жоқ. Халлихи гектардан вудамран вудырбилік центнер тыры тұқса бұрад. Шақ қытарды тада да үсмелі. Хучалық ра пызық туғыш параган және вірлық сем ақсағы варына. Күдарге туғыш сем савындағасы, ұйрымақ вот кәрігі түрізе сапсайлыны дүне. Ирне жылы бір ульянскин езігілінете марафон зорд. Марафон хирошиді зетнер ұрғайбама бұлдарды. Клековина да цаплы. Сәмбәл сәне варлық сәмбе әстезі бұрат бір. Сәмбірек паян жегон істеп бір әл тулы жінде. Сембіктет. Сембіктет ол беріне. Суперлит тоже шаныш парад. Хирох ұрлыға са. Комбайн хучалых ищене зень пердели тада пржа иши культур зене пинде вишер аллы били гектар жинде бухса илмелле. Керхизене ул чыр гектар жинде шапшаты жлезе пюльме зене кертне. Паян хучалых ра шюрхизен уинде дырышащы. Хамыр хучалыхон шанзабаны шарызем жинде ебир юлашки лаптыкты тырбула бухса гірдеп бір. Шамбегет бирін тара илне жырзем бур. Вол сырел ялдырыхынде, тада асылдаяба ялдырыхынде, сырел ялдырыхынде үшсене вишлене бер. Паянгі күн шак шивық бұқытра асылдаябари лаптықсым жиене бұштарса кірдесі. Вырмая жизни 7% бұрнышланы да. Тада вишер аллы гектар жинде ылдын бірде бұқса елмелі. Лайық шандалық тұрзан, комбайнра іштен земте бір виш күндан вырма бұтты ежмелар ашы. Республика Гларым Вали Алина Сусметова, Игорь Зверев.